السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راني في Primark de Villeneuve-la-Garenne، ندير معكم فيديو نوريكم شكاين جديد، ان شاء الله تكونوا بخير. Voilà les filles، كاين هذا ال pantalon magnifique، voilà 42، non la taille 42 euros، 42 euros. Voilà كاين فيه les tailles مع ال sac تاعه، les sacs c'est 10 euros. كاين هذا التيشيرت 8 euros. Voilà كاين هادو les chemises 6 euros من la taille 38 حتى ل 40. كاين ثاني هكا، ثاني فيها les couleurs، y a ça y a ça. كاينه هاد البيجاما، voilà شوفوا البيجاما هادي XL، le prix c'est 8 euros. كاين هادو les chemises، كاين هادو ثاني 16 euros. كاين في ال rose، كاين هادي la couleur. Voilà le prix 16 euros. Et comme ça, 16 euros. Non, c'est 13 euros les filles. 13 euros. كاين في ال bleu، في ال vert. كاين les sandales تاعهم. مش باش شحال مش نعاود نصور. Voilà y a 3 euros. كاين هادو les jupes. هو تحسو هكا جديد هو. شنو غادي نوريكم؟ هو معبي جيبو مع. Voilà كاين هادي la veste 36، non la taille 36 وهي 21 اورو. كاين هذا البونطالون. عندك النوع هذاك. هادو les robes 18 اورو تاع الصيف. كاينه هادي طويلة. Comme ça. Et puis كاين هادو في ال marron. 18 euros. وهادو من XS حتى ال double، حتى la taille L. Voilà 18 euros. كي شابين فوق تحت. في شوفوا كاين هادو les pyjamas، voilà 10 euros. هذا تاع le roi lion به بالبونطالون تاعه، كي شابين magnifique مع التقاشر تاعهم تاع le roi lion. كاين هكا 12 euros هادو مع c'est un short. Voilà et le prix c'est 12 euros. Voilà 12 euros. Voilà كاين هادو ثاني marque Disney 8 euros. Voilà ها هما البونطالون تاعهم، البونطالون تاعهم 10 euros. كاين في ال rouge des pyjamas، ها هما les chaussures، les chaussettes pardon، les chaussettes 4 euros، 4 euros 50، 4 euros 50. كاين هكا، كاين هكا 12 اورو وهذا 10. 10. Voilà كاينه هادي. رحت لكم les pyjamas هادي 10. شوفوا la couleur ثاني هادي ال vert. عندهم les couleurs شابين. Voilà les filles باش نصور الناس. كاين comme ça voilà 6 اورو. هاهم هاد 5 اورو 6 euros ils sont là. T-shirt تاعهم. Maman, regarde, maman, ça touche. 11 euros. Ça, c'est 11 euros. Oui, les filles, نديكم les baskets وليكم هادو la taille 40 10 euros les filles 10 euros. شوفوا les couleurs. Voilà. كاين هكا. Voilà, il y a ça. كاين هكا ثاني 11 euros noir. شي داوة كانت هذه ثاني هكا ثاني هذه 3 euros. Puis كاين هكا 8 euros, 6 euros les filles. Voilà, c'est les vis, ça, toujours. Là, Celle-là 6 euros. Mais hein, c'est pas monté ici. 6 euros. كانوا هادو les filles 8 euros. نشوفوا في ال rose. شوفوا هذه la couleur تبغي تا هو في ال bleu. كاين هادو les claquettes تاع الصيف 3 اورو. واو هادو ثاني بيجاما. في ال jaune بيجاما هادو في ال jaune 14 اورو. ثاني 12 اورو. كاين هادو les pantalons ثاني شوف 12 اورو هذا البونطالون 12 12. 7 euros. Voilà les filles. Les sacs, les filles. Les sacs, les sacs, les sacs, c'est 12 euros. 12 euros. 2 euros, كاين 10, كاين كاع les prix. شوفوا هذا 8 euros. 8 euros. كاين comme ça ثاني. Ça c'est 16 euros. 16. هذا 16 euros. Voilà. نوريكم هادو les claquettes اللي جابوهم جدد. 6 اورو. شوفوا في الموف هنا كاين هكا ثاني comme ça oui شابين. كاين هاك، كاين هاك، voilà les filles. كاين هادو les sacs، شوف تاع بنات. ال rose كاين comme ça، شوف 16 اورو. Voilà les filles، نقولكم خليكم مع هذا الفيديو، نقولكم très très bientôt في فيديو واحد اخر. Voilà شوفوا ال sac تاع la plage هذا 16 اورو. Voilà نقولكم très très bientôt في فيديو واحد اخر ان شاء الله. الا شفتوا الفيديو تاعي ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner ان شاء الله في فيديو واحد اخر. Les paniers.